Fokupers realiza formasaun primeiru faze orsamentu sensivel jéneru ba funsionáriu Autoridade Protesaun Sivíl, APC, ho apoiu husi CARE Internasionál. Abertura ba formasaun primeiru faze orsamentu sensivel jéneru ba funsionáriu Autoridade Protesaun Sivíl, APC ne'e realiza iha kuarta-feira, loron 8 fulan Fevereiru tinan 2023, iha salaun Fokupers Farol, Dili. Formasaun ne'e la'o loron tolu, hahú husi loron 8 to'o loron 10 fulan Fevereiru tinan 2023. Koordenadór Country ACM, Meksud Kabir, sente kontente tebes, tanba ohin loron ema ne'ebé iha nivel foti desizaun sira marka partisipasaun iha treinamentu orsamentu sensivel ba jéneru. Ha'u kontente tebes haree katak ohin loron ema ne'ebé iha nivel foti desizaun sira marka sira-nia prezensa iha treinamentu orsamentu sensivel ba jéneru ida-ne'e. Orsamentu sensivel ba jéneru ida-ne'e importante tebes, mana ko'alia ona durante mana nia speech. Ida-ne'e hatudu katak ita-nia governu liuliu Autoridade Protesaun Sivíl tane aas ona kona-ba inkluzaun sosiál iha redusaun risku dezastre no preparasaun ba responde dezastre. Autoridade Protesaun Sivíl iha ona polítika ne'ebé inkluzivu. Entaun, treinamentu ida-ne'e sei apoiu ita no sei hanesan matan-dalan ou influensiadór iha plataforma inkluzaun ninian. Liuhusi luta ba orsamentu ne'ebé sensivel ba jéneru. Espera depois treinamentu ida-ne'e remata, iha ona alokasaun orsamentu ne'ebé sensivel ba jéneru iha planu preparasaun ba responde dezastre ne'ebé iguál no ekuitavel. Planu no implementasaun sira ne'ebé bele haree ba ema hotu-hotu, maibé mós tenke haree ba nesesidade báziku ema ida-idak ninian. Iha sorin seluk, ofisiál treinadora Fokupers, Maria Abrantes hateten, formasaun ne'e importante ba Autoridade Protesaun Sivíl sira ne'ebé servisu ba komunidade. Tanba alokasaun orsamentu ba iha jéneru nian, talvez ke ita hanoin buat ne'e buat ki'ik ida, maibé ita foti ba iha jéneru nian importante. Maibé ida-ne'e impaktu maka'as tebes ba komunidade sira baze. Haree mós ba iha ne'e, Autoridade Protesaun Sivíl sira-nia servisu ne'e liga ho komunidade sira. Sira dala barak liu hasoru komunidade sira. Liuliu kuandu bainhira akontese dezastre ruma, ka situasaun emerjénsia ruma, prezensa husi Autoridade Protesaun Sivíl ne'e maka sai hanesan ita-nia besik liu komunidade. Entaun, importante ba ema hirak ne'e atu iha koñesimentu kona-ba jéneru no iha koñesimentu kona-ba orsamentu sensivel ba jéneru. Atu iha prosesu foti desizaun ruma, iha prosesu foti desizaun ruma liuliu asuntu jéneru, sira bele hatene ona sensivel, sira-nia sensibilidade ba jéneru ne'e bele iha. Tanba ne'e maka Fokupers hanesan ita hotu hatene katak organizasaun feto ne'ebé servisu mós ba direitus umanus, Fokupers nia hakarak atu ema hotu iha sensibilidade ba jéneru, hakarak atu ema hotu hola parte iha prosesu foti desizaun ba iha asuntu. Aleinde ne'e, Diretora Ezekutiva Fokupers, Maria Fátima Pereira Guterres, iha nia diskursu hateten, bainhira mosu emerjénsia, ekipa sira komunika ba malu, foti asaun liga ho Ministériu Finansas, ho kapasidade finansiál hodi responde. Diretora Ezekutiva ne'e mós reafirma, kada tinan Fokupers aloka osan natoon hodi responde kazu emerjénsia, eskola sira, atu haree ba integrasaun igualdade jéneru, no ba Autoridade Protesaun Sivíl sira, ho orsamentu rihun 30 kada tinan. Partisipa iha serimónia ne'e, Diretora Ezekutiva Fokupers, Maria Fátima Pereira, Koordenadór Country, Meksud Kabir, membru husi CARE Internasionál, membru husi Autoridade Protesaun Sivíl, no partisipante sira seluk. Reportajen Marciana Amaral, Benigna Norris, Televizaun Timor Post.